Ытыктабыллаах Сахам сирин олохтоохторо, дойдум дьоно-сэргэтэ, миигин кытта биир саастыылаах үөлээннээхтэрим. Бу билигин аан дойдуну буулаабыт ыарыы биһигини утуйбатын диэн ордук бу биһиги аҕа саастаах дьону харыстаан, сорудах да көрдөһүү да быһыытынан биһиги Ил Дархаммыт эппит этиитин болҕомтоҕо ылынан дьиэбитигэр олорор наада тирээтэ. Саха дьахтара хаһан баҕарар былыр-былыргыттан дьиэтигэр хайдах дьарыктаах буоларын оҥорор уонна дьарыгырар этэ. Холобура мин ийэм тииҥ тыһын, санаан көрүҥ, уорҕатын буолбатах, тыһын имитэн, таҥастаан, аттаран бэйэтигэр тэттик сон иһэ тиктибитэ. Оттон ол сүөһү тириитин имитэн, ыт да тириитин имитэн, ону таҥастаан, барыта дьиэлээхтэрин таҥыннаран, сон бэргэһэ этэрбэс тигэн, ол барыта уһун кыһын унньуктаах уһун үлэтэ буолара. Оттон билигин бу биһиги билиҥҥи дьон оҕолоро, дьонноро оттон дьиэбитигэр олорон эмиэ дьарыктаах буолуохпутун наада. Бэйэтэ сөптөөх үлэни булуохпутун наада. Ол курдук холобура мин норуот маастара Ольга Ивановна Гуляева барахсан уһуйуутунан сиэммэр массыына олбоҕун сабыытын кыбытыы тигиинэн тигэргэ холонон көрөргө сананным. Оттон бу артыыс киһи быһыытынан айар үлэ туһунан саныыр буоллаҕым дии. Бу карантин бүттэҕинэ тугу үлэлиэхпитий, хайдах буолуо, ханнык спектакль туруоруохпут буолуой диэн толкуйун тобула сатыыбын. Уонна кэргэним Федот Федотович Потапов кинигэтэ Федот Потапов режиссерские дневники диэн 372 страницалаах кинигэтин Офсет издательствоҕа таһааттараары сылдьабын. Билигин бу контрольнай сигнальнай ааҕа сылдьабын. Ааҕан бүттүм даҕаны офсетка туттарабын, оччоҕо сотору кэминэн бу кинигэ күн сирин көрүөхтээх. Күн аайы дьиэ-уот сотуута, ыраастааһына. Дьиэ-уот сотуута сууйуута эрэ буолбатах, мин чабырез уонна кыа үөрэ отунан булкуйаммын буруо таһааран түптэ оҥоробун уонна онон дьиэбин ыраастыыбын. Уон ити дьоннор сүбэлэринэн 10 устуука лавровый лиис сэбирдэҕин тэттик кыра көстүрүүлэҕэ оргутаммын, ону өр соҕус оргутан туруорабын, оччоҕо кини паарынан эмиэ араас вируһу өлөрөр дииллэр. Таҥара сэҕирэҕэ таптыыр, ол иһин мин ону үтүктэбин. Онон чэ ытыктабыллаах дьонум-сэргэм бу кэмнэргэ олох соҥуйбаккаҕыт, санааҕытын түһэрбэккэҕит бэйэтигэр сөптөөх дьарыгы булунуҥ уонна дьиэҕэ ыалдьыбакка, ынчыктаабакка ыллыы-туойа бары биир киһи курдук олоруоҕуҥ, бу ыарахан кэми аһарыаҕыҥ диэммин сүбэлиибин, эрэнэбин.